Чувашский историко-культурный центр Светлана Матвеева. Стихотворение «Тӑван чӗлхе» Тимбая. Тӑван чӗлхе, эс тӑванран тӑван, Санран та ҫывӑххи мӗн пур-ши ман? Анне ӑсанчӗ урӑх тӗнчене, Хӑй чӗлхине хӑварчӗ ачине. Тӑван чӗлхеҫӗм, юлтӑн манпалан, Куҫ хупиччен эс чӗрере ялан. Туссем те пулмӗҫ ӗмӗр юнашар, Ыр тӑвансем те ӗмӗр-ӗмӗр мар. Пӗрес анчах чӗлхемӗр ӗмӗре, Нихҫан та эс пӑрахас ҫук пире. Тӑр кӑнтӑрла та е хура ҫӗрле тата тӑван ҫӗршыв санпа пӗрле. Эс чӗрери нихҫан сӳнми хӗлхем, янравлӑ та хитре тӑван чӗлхем. Чӑваш чӗлхи, эс иксӗлми пуян. Сан анлӑшу хӑватлӑ океан. Тавтапуҫ.